Kita ngai lagi bro. Betul nggak Edo ya bro? Betul. Mencari lembat. Lembat Atau rawa. babon. Nih kita mancing di Persawahan. sawah nih. Oke guys, kita lanjut. Sebelah tuh enggak ada paritnya kah? Ah ini parit nih. Lapang nggak bawahnya tuh? Bawahnya Pak. Sedap nih. Lembat sawah. Ini namanya lele, bukan lembat. Lembat dulu. Nggak tahu. Intinya lele. Kita lihat dong. Dari beberapa teman kami sedang mencari kodok untuk umpan arwana merah yang kami pelihara di rumah. Enak tuh, mencari kodok untuk kasih makan arwana. Cari keberadaan mati dalam lele jumbo, lele rawa. Kita tebas-tebas. Ini coba aku injak situ. Wah, dalam nih, tengah dia. Tuh. Ini dalam. Wow, butik mancing. Kita pasang dulu, teman-teman. Kita. Oke, lanjut. Ini paritnya nih. Tebas. Kita tebas. Semangat menebasnya. Mencari lele. Ini bersama kita terus buat omang. Kita harus dengan cara menebas rumput-rumput guys. Seperti Anda yang membawa wanita. Oh, sedikit aja, woy. Nanti ini. Oke guys, kita tinggal dulu pancing yang kita pasang. Nanti kita lihat. Selamat menonton. Teman-teman, kita lihat pancing yang kita pasang tadi. Belum makan bro. Pancing belum makan. Cari keberadaan lele.
belum mendapatkan keberuntungan malam ini. Alhamdulillah. Kembali lagi kita lihat pancing yang kita pasang. Mari bro, dapat gak? Zong, kita belum rezeki. Nggak ada. Ini dong pancing. Kita lihat yang ini bro. Apa kabar? Sayang 1000 sayang, gagal. Ini lagi. Oh mantap. Oke, kita lanjut menuju pasangan yang kedua.